Se realizó el tercer nacional de Pole Sports en Bogotá. El equipo de la capital se llevó la mayoría de las medallas en las diferentes especialidades. Este deporte toma cada día más fuerza en nuestro país. Las delegaciones de Medellín y Bogotá son la potencia en esta disciplina. Con gran asistencia del público se realizó en Bogotá el tercer campeonato nacional de Pole Sport, en donde 69 deportistas se exigieron al máximo, pues los jueces de talla internacional fueron muy estrictos con las coreografías. Lo que se busca en el Pole Sport, igual que en cualquier otra actividad deportiva, es la excelencia del atleta. Tiene que ser un atleta que sea fuerte, que sea flexible, que sea acrobático, que sepa de danza, que sea seguro en el escenario, que sepa cómo, que maneje todos estos elementos de una forma equilibrada y llevarla al máximo nivel. Eso en realidad es lo que estamos buscando. La bogotana Diana Nova fue la mejor deportista que cumplió con lo exigido. Con un puntaje de 24.7 se quedó con el primer lugar en la categoría profesional individual. Mi coreografía estaba basada en elementos de fuerza y flexibilidad, combinados con una historia o alrededor de un personaje que en este caso era como una sirena. Entonces realizaba movimientos de dificultad alta o más avanzada que las otras categorías y en base a eso es la calificación. Fueron 6 categorías en el nacional donde Bogotá se alzó con 5. Bogotá va súper bien, nos hemos ganado los primeros puestos de casi todas las categorías, entonces digamos que estamos mostrando que Bogotá se está empoderando y llevando como la parada en este momento en el pole en Colombia. Luego del campeonato nacional, se espera para el próximo año una buena representación de los deportistas en el mundial que se realizará en Londres, Inglaterra. Esto ya es como solamente el primer paso de 10 pasos que tienen que dar. Viene la mejor parte de entrenamiento y ya no solamente ir a representar una ciudad o un estudio o un club, sino ir a representar al país. Entonces es una responsabilidad muchísimo más grande.